Вот они, пирамиды. Это вид за смотровой площадкой. Поедем вниз. А вот там каюта. Вот. Человек вниза. О, она на пирамиде. Какие люди. На смотровой площадке. А вот пирамиды. ماشي معاهم ستة. أيوة ستة. كان في واحدة أنت اديتها للناس بتوع اسكندرية زيادة معاهم، خدتها منهم اديتها للستة اللي ناقصة. إيه؟ بس مطلعين دي الأم يا وائل النهاردة، أحكي لك بعدين بقى. يلا سيبك عشان بصوره. كيف سيادتك؟ كيف سيادتك؟ Отлично, украшение кадра. Режиссерская находка. И сфинкс. Лицо левее. Одно лицо? А ну-ка, насчет лица. Сейчас, правда, солнце не оттуда. Ну, где-то так. Да, еще руку поцелуй. Да, видно. Да, видно. Да, видно.